Webale Taata bw'ebirungi byawe by'otukolire. Webale Mukama w'abakama awibara lyawe linyakwimukibwe higuru y'amabara gona. Ekiro kyatwizire kusiima Mukama habwe ebirungi by'otukolire. Ntukusiima we kisembo kya Kristo Yesu. Ntukusiima we kisembe chikire bisembo byone kisembe ky'okujunwa. Webala bwesagama Yesu Kristo. Webala bokutufora abana bawe. Webala bokutoja nesagame y'omuhende omwingi. Webala bokuba bali basibirwe mukibi Mukama okatuyihayo watufora abana. Webale Mukama bokuba bali batasemezibwe okatusemeza watufora abasemira abahikirire. Oli murungi Mukama w'abakama. Oli murungi wanyakutujuna. Oli murungi wanyakutukiza. Onyumizi bohebwe kitinisa. Ntukusiima bw'embabazi zawe. Ntukusiima bw'okutulisa. Ntukusiima bw'okuturaza. Ntukusiima bw'okuturubasa. Ntukusiima bw'okutukiza obuturwaire. Ntukusiima bw'okutulinda hali omunyanzigwa Sitani. Ntukusiima bw'okuba entekereza y'omunyanzigwa halitwe tehikirire. Ntukusiima Mukama bw'okuba entegeka y'omunyanzigwa halitwe tehikirire. Webale Taata bw'okutuha abamaleka bawe okutulinda. Webale Mukama w'abakama bw'okutulinda. Webale Mukama w'abakama bw'okuba tugenzere kurungi twagaruka kurungi. Webale Mukama w'abakama habo kuba n'obuturabire mu nyikarembi ozi tusingwiza Taata twarugayo. Haleluya Mukama ntusiima. Mukama ntusiima. Ntusiima bw'okutuha okusemererwa. Ntukusiima bw'obusingo buli munsi yeitu. Ntukusiima Mukama ngututukuhahara ko munsi ezindi. Ntukusiima Mukama habo kuba tutukura bomwezi kutera. Mukama obutukubyama tubyama kurungi. Webala bw'obwire oburungi Mukama obuletere ebimera kumera. Obutuletere ebyokulya tukalya tukayiguta Mukama wange omumezi. Webala bw'itaka erirungi erimeze ebimera Mukama wange. Webala bw'emirimo y'engaro zaitu otwaire emirimo Taata omwibali ya Yesu. Ntukusiima n'aba bataina mirimo Mukama obalinzire tibalemere kulya. Webale Taata bw'okuba tibarayira ha rugudo ngu balemere kubyama Mukama. No emirimo bw'eraba etakayikire Taata omwibali ya Yesu obahire embabazi zawe. Nabwe ekiro kyate n'okusiima okwingi Mukama ntwikiriza ngu emirimo yabo omazire kukingura enyigi mwibali ya Yesu. Omazire kukingura enyigi. Omazire kukingura enyigi. Mukama abakama nobaha embabazi kugenda mu interview kandi interview ezindibazika mwibali ya Yesu. Ai Taata webale kubakingura enyigi. Abaina business ezagwire Mukama webale kukingura enyigi kukore byamani omumaiso mwibali ya Yesu. Haleluya Mukama webala bwabyone byotukolire. Twizire kusiima Mukama no tutaina obugarukira. Twizire kusiima Mukama tutaina okugarukira. Habo kubo tuberire mwesigwa. Tuberire mwesigwa. Tuberire mwesigwa. Abandi no batulekere totulekere Mukama. Abandi no batumazire mu amani. Iyo tugaruire mu amani Mukama. Obaire munywani atwikira haihi atubahihi kukira bagenzi baitu. Tuberire mu munywani anya kuli haihi naitwe kukira bagenzi baitu. Haleluya Mukama webala bokutuhimba. Webala bokutukwatira. Webala bokutuimucha. Webala bokuba tutulekera hansi. Obo tusangire tuli bacheko otwaira amani gawe. Obo tusangire tuntwire otwaira okusemererwa. Obo tusangire tulemerirwe tusobirwe otwolekere kyokora. Webala bw'amageza g'omwoyo arukwera. Webala bw'ekisembe ky'okujuna Taata turakusiimaga tukuwege kitinisa habwa byone byotukolire Mukama w'abakama. Turakusiimaga tukuwege kitinisa habwa byone byotukolire ai Taata. Webale Mukama w'abakama. Webala Yesu. Webale Mukama wange kuruganya nchakaro kuikarwe bajo. Turakukugizaga Mukama. Turakukugizaga Yesu. Tukolire birungi Yesu kandi no cyatukore birungi Mukama wange. Tukolire bikuru. Tukolire ebintu ebitutasabire. Otwayiro obulinzi bwawe. Otwayiro kusemererwa. Otwayiro kyanganuka. Otwayiro muhimbo. Webale Yesu. Webala bokutoba obusinge. Otwayire ebintu ebyense etasobora kugaba. Otwayire ebintu ebya sente zitasobora kugura. Obusinge tebaina hababugura. Baitu obutwayire Mukama wange. Okusemerera tubaina habagura. N'abagaiga okusemerera mbakusera nkubura. Baitu otwayire okusemererwa. Abagaiga mbasera obwomezi Mukama baitu otwayire obwomezi.
tutusasulire mukama. Webale abokutorwoya, webale abokutulinda tukyali bomezi. Baingi bafire baitu ito tulinzire. Ntukusima Yesu, abagezi baitu balinzire, abazere baitu balinzire, abanyoro n'abacharo balinzire, abana baitu balinzire, abanywani baitu balinzire. No hali nkaiwa mukama wange, no hali nkaiwa itata. Obutugenzero twekere nesagama yawe, obutugenzero mnyanzi gwentegeka yetehikirire. Haleluya, haleluya, haleluya. Mukama yongera kutusereka msagama yawe. Mukama ebyaitu yongera kubisereka msagama yawe. Mukama ebitukukora yongera kubisereka msagama yawe. Ai Yesu ebitukukora yongera kubisereka nesagama yawe. Eriso ly'omubiti lyabiroleho, eriso ly'omubiti lyabiroleho. Omukono gw'omubiti gwabikeho, omukono gw'omubiti gwabisese, omukono gw'omubiti gwabisingule. Ai tata ntukusima bwesagama ya Yesu. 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 Webale abokutulinda, webale abokulinda ebyaitu, webale abokubikanyisa, webale abokubyongerayo, webale abokubikanyisa, webale abokubikanyisa, webale abokubinyesa, webale abokubikuza, webale abokuba ebyaitu ebitukukwataho bihairwa mugisa, nibikura, nibigaliha, nibiraiha, nibinyeta. Haleluya. O mwibara lya Yesu. Mukama webale abwembabazi zawe, mukama webale mukama wabakama. Ntwegaita n'abamalayika kusima abo burungi bwawe, ntwegaita nabo mwiguru. Ntugamba osemeriri wanyakule iguru muno, ntugamba osemeriri wanyakule iguru muno. Ntwegaita n'abamalayika okugamba obukuru bwawe tubuluhwaho, obukama bwawe tubuluhwaho, obukama bwawe tubuluhwaho. Haleluya mukama wabakama. Haleluya ntale ya Yuda. Haleluya sitwanya kuli omwiguru. Haleluya muhangi w'iguru nensi. Osemerire, osemerire, osemerire. Webale mukama wange abokutoha omuhimbo, webale abokutoha okusemererwa, webale abokutoha osinguzi, webale abokwikiriza byona ebitusabire, webale abokugaruka mu esara zaitu, webale abokiza endwaire zaitu, webale abokuganyira ebyokusisa byaitu. Haleluya mukama. Webale mukama wange abokuba engonzi zawe tizihwaho ebiro byona. Webale mukama wange abokuba oli mulungi kandi embabazi zawe tizihwaho. Haleluya. Omwibale Yesu Kristo no tukusima. Amen.